amasan muntina kangai lut so pi ola naw pi le pote ho zo se abon chawin ka hin lim kin ve tuni hin ls kip genin asut kuki hi deilou thu ahipon inam politik diwa thanei pen min ahi kiti chu na ho zo se headinga ka hin seiding ahi hizi chun to sim hi abula pan achai change ngaiding in ka hin tim ve achi sa April 18 2018 ni ho chun Young Peite Association YPA hola Kuki National Organization le United People Front lamkai na nuyin Kuki sunga kiloi khom na hole Kuki sunga het gilna nei ho chole mi pite phmin Government of India le Kuki thingnui ho ki hona Territorial Council TC le Kuki na min thua ki holim khom na lungel sei khom ananei win hi hichini khu a ki sei thru te ni chu TC le nam min te ni la hin nam min hi mi tamta lungop kaina zo an hi heading khat chu hichi meeting hi 17 March 2018 ni khu a anaki gung a hi in Kuki in pi Manipur kimin nam min thu ji a hi pan loadinga tu phone ana bol ji win kin chu wo chun an hi kimin hichi meeting anaki gon masat chunga chi loadinga aji api chu hi le Kuki hi me thete tu simbu poyas kiti azong akisunin hi achun mail he liang masapen Lairen pakhangba in 33 AD a lengto na aluding achun Kuki hausani Kuki ahongba le Kuki achawba to aniki zolin ahi Jule 1904 chun GA Garrison Superintendent Linguistic Survey of India in Kuki Country Kuki te lengam kiti hilchitna anasut banin 1950 kumin Government of India in Kuki hi het pi na annei ta na hi ki enole UPF makaina April 18 2018 ni khu to khom na achun kinup tu na thulu aniki sim lo bang chun mi tamta lungop kaina bangin nammin chu Kuki zo hulmi le menasi ti ho Deisah min chomchi aniki seiying in hi Kuki lenga gi sei nammin thumla hin zo hi adi penin akilange Kuki deilou na aji ki pi tu pi pen chu hi le Kuki kiti hi namdang te in ei ko na min a hi in ako do zong ahipon e ho pau cheng ahipon e ho min di ta ahipoi ti hi a hi zo chu a hi le e ho min mong a hi ti hi a hi lamkai ho in asayu chu nam min hi kitu tu na zo a seila ding khut do voting ball loading banjoma seikhom kiting ti hi a hi hichlaya ka ga seinum chu hi le ei ho ki lungtu na min chu Government of India in tu simbu a het kha lo be min a hi kha kitle noi si ki chang che the hi aki thum ti si hi ai pi nom lo ji over nang ho hi mi nam ki chi lo na hi bu ve tia imacha hi lo be a ai yel kha over hi le nam min khela ki lung kha ding ti chu bolo be hil kin hi ama wang Government of India in jong tu simbu a phata a het achin Kuki min a hi le ithu u hata agi ding hi nam politics bol na le Government of India to talks kinai na min hilo sidur tribe min ho mai hi a hi le avel velin ki khel jong le buina aum hi India gamsunga ke vai pu na state khat sunga cheng zat le nam ho state government in het pi na recognize abola hi chu central government in apom pg hi tua I ho chen na state Manipur hi mail heite thanei na hi mail heite tu sima AD 33 azong an kisai Kuki jingban mail he ho in gamdang mi foreigner na hi ovetia asabuwa politics a su kichat ding eigu jingu hi zo ka hiwe kititale Manipur government in gamdang mi a hiwe illegal immigrant foreigner mi a hiwe atiu banwa eho adinga imayu thimpi jing thei a hi Teka nan 1992 apanin 95 sungin Manipura cheng IM ho in gala aina bolun hi jangnui huwa e ho in inikisimu thalhi zogiti tabong a hi in midangin asima inayo AK47 hi Kuki tabong a hi galsa na a mandia e ho kisim jangnui met thalchu ikichoi diwa hi le iha zo diu ham or midanga kona ikicho AK47 chu ikichoyo le iha zo diu ham galsat lai hi ji uvin galman cha hoi pen inayu chu manding hi aji chu akitup chu galzo ding hi a hi
hizi achu tu politics saikho abichin lai ta Kuki min iman lo le pumpi hanei lo iba dio hi hichi hi Kuki adi zo aki hial thei poi tin ahipon Kuki hi tha na pen hi nam gar sa na kisalal le gar zo ding kho sa ho phate in ki gelu hite 1960 kumin Kuki National Assembly KNA in Kuki State Demand anapanin hi chiphat laya Prime Minister J.L. Nehru koma memorandum anapia pudem ko se gang te khanga Kuki National Army in azoma chuzowa pune lun kip gel in Kuki National Front KNF mina Kuki State Demand anabol ki nahi Kuki State Demand ki bol ki ti chu Manipur dal ha ding ti na hi machal dan report pi ding hitale 1960 a ki pana chu Manipur kinung na lam ki zot chu kilometer mile hichan izo do tawin Kuki State thunna ding mile hizat bo awa tai ki ho hi hiding dana hi Manipur dal ha a achuma ki bai pu ding tia na tonga kisalal ho in Manipur dal ha ta sangin Manipur kim lai ta zonin lam izo novin amile hiding bo athupi in yelun a hi le hui Manipur dal ha a Kuki State thun ta sangin Manipur kim lai in far hopi zo a icha zo che che tawin a hi thang kola o gamsa age sei chana cha che che ibang tawin e hole e ho zong lungtop mol so ding ikita san da powin hi tca ihung kum su tawe tca ihung kum su uban boiham kitia inam minu identity kisan ita san da powe ibola ihti be se uhitam ipi aniki boldo a tua ipi bolding hitam ti hi phata a ba ji ngai hi government koma ki phinna nei thingnui ki phut do chule government supei to ki kap tu chu Kuki thingnui min hi Mizo National Front MNF in Mizo mina Government of India anigi do pi in Mizoram demand anabola Mizo mina government to aniki ho hi nagati injong Indio Naga talks aneuve Kuki mina Government of India ki kama Government of India khona thina man na tam ta to KNF founder pune lun Kuki zong government khona thina an tu hi le itia tunia Indio Kuki talks hijing lova identity thu ki sei hitadem idei deu ki thu mu ite akho poi amawang Government of India le Kuki te ki hauna chu Indio Kuki talks hiding hi ipan cha zo loji uwa suspension of operation SOO agreement noya Manipur su ke loading ki ti thu cheng ani ki pansa kha ahin ichi a chu state hilowa TC demand zo ihung chu khawai tai Manipur government noya cha heading lungput bo iput uwa hi le ipu ipaten Kuki nam politics ana bolo chu bolo be hi bo uve so pite ho tu ni hu a Deisah ji a seikhel seival ma hi le kanami pite hon tungsit thanei ngaidam minlam isei kha ho ihwa adingin pathinin Kuki nam pi phungwu jing ta han tusim apan apat cheichen hingai ho zo sin apon chau chunga ki pa thu gen sei tusim ki ting ki moto ki dingin labon chawin no